Ruairí agus úna ag an Ollmhargadh. Scríofa ag Treasa ní Ailpín.Maria a bhasaigh Léite ag múntóir Eileen. Tá mise ag géirí dul an airde ar an tralaí. Is bábín tusa a Ruairí. Ní bábín mé. Éirí sin a Ruairí tar an nús tin tralaí agus fai bus go mór cológa áhardam. Lig damsa an canapa a bhrúd an na banani awam, or di sús méile de hell. Is malam an granúir seo, awami, tá seachlád Lag arás an bhosca sin na Ruairí agus fai bus go mór cológa dom le de hell. Ó, go leis scéal, tá an bhrón orm. Fág fúmsa glánaí mise féite tú bosca eile ufacha a áil. Bhá libh píosa beag pizza, tá bágún sa cheann seo. Ó, tá sé blasta, ceann muid pizza don té. Tógadh muid an ceanna se mágún. Cá muid iogurt a áil, is má lomsa iogurt seachláide. Is fear lomsa iogurt sú talún. Ó, cá mise agus bainne agus cása áil freisin. Bhí cíiste mar seo ag gráine san ionra. Déanaí mé féin cíiste díomhar ball a caithfidh mé rána áil. Tá mise tuirseach amhámaí an bhfuil cead agam dul an airde ar an tralaí. Is bábín tusa a úna, tá mise mór. Fáinnig inis a bhic. An é sin de bhábhín se. Se go deimhin. Seo mícheál. Tá lecna an dearg Cén fá bhfuil siad có dearg sin? Tá sé cuir na bhíochail. Is gearr go mbeidh gá íochail bheoga eile aige. Cá bhfuil Ruairí a úna, cá muid imeacht inis. Níl ar an modéal cóg seo ach punt amhámaí. Lag arás an budéal sin loireach bun a Ruairí. Man fear Ruairí, impróid tusa an pizza agus impróid úna na iogurt. Slán, gur mágad. An bhfuil cead agam sa iogurt a éithe níos amhámaí. Ó faid urta úna, cur muid gach rud isteach I mús an chóir agus ba té deas ar ball agin. Agus sin deir an scéal. Slán go fóil.